Grateful, very blessed for the presence here. In front of us, in accompany with us, we have Ajahn Dtun from our own BSV Newbury, from our own monastery from Newbury. Then we have Ajahn Hasapanyo from Bimokaram from Kalista. And of course, we have Ajahn Sadhu, who is our resident monk here at the next door at the at our Buddhist Bodha Local Center. And then we have the 3 monks over there who are visiting monks from the Thailand. Welcome all for tonight's talk. And we are very blessed and we invite Ajahn Dtun to give us, to share us his Dhamma talk tonight. Thank you, Ajahn. Welcome.เจริญพรญาติโยมทุกคนที่มีศรัทธาในพรพุทธศาสนาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าI'd like to welcome everybody here. You have come here due to your faith in the teaching of the Buddha. แม้เราทั้งหลายที่มองดูแล้วก็ต่างเชื้อชาติมาจากหลายเชื้อชาติหลายภาษาหลายวัฒนธรรมหลายประเพณีแต่มารวมกันเพราะมีความเห็นชอบมีความเห็นที่ถูกต้องที่จะมุ่งพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้มีความสะอาดให้มีความบริสุทธิ์ตามคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า And this evening, looking at the crowd, it looks very much like a multicultural gathering we have here tonight. And so everybody's coming from different places, different cultures, and you have different customs. And yet everybody is here due to having this right view of wishing to cleanse and purify your mind. ในเบื้องต้นนั้นถ้าเราทั้งหลายมีความศรัทธาเลื่อมใสต่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระพุทธองค์นั้นตรัสรู้ได้จริง In one's practice, if one has the faith and the confidence that the Buddha truly did achieve self-enlightenment, มีความเลื่อมใสศรัทธาในคำสอนของพระพุทธองค์ว่าคำสอนของพระพุทธองค์นั้นผู้ประพฤติปฏิบัติตามก็สามารถทำจิตให้บริสุทธิ์ได้จริง And one has the trust and confidence in the teaching of the Buddha that anybody who practices in accordance with his teaching is able to go beyond suffering. มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระอรหันตสาวกทั้งหลายผู้ซึ่งประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์แล้วก็สามารถยืนยันได้ว่าสามารถทำจิตให้บริสุทธิ์ได้จริง And also having this faith and confidence in the noble sangha of the Lord Buddha, that those bhikkhus and monastics who are able to follow the teaching of the Buddha are able to cleanse and purify their hearts. ในพระพุทธศาสนาจึงมีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะสมบูรณ์พร้อมกันทั้ง3ประการ Therefore, in Buddhism, we have what we call the triple gem, and that is the Buddha, the Dhamma, and the Sangha. เมื่อเรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกถึงอันสูงสุดไปในจิตใจของเราก็จะทำให้จิตใจของเรานั้นเชื่อในเรื่องของกรรม When one has the Buddha, the Dhamma, and the Sangha as one's refuge and one's highest recollection within one's heart, then one will have this confidence in the working of the law of karma. ว่าถ้าเราทั้งหลายกระทำกรรมที่ไม่ดีก็จะให้ผลที่ไม่ดีทั้งในปัจจุบันและภายภาคหน้า This belief that anybody performing good wholesome actions, then they will receive good consequences for this, good results from this, both in the present and in the future. ถ้าเราทั้งหลายกระทำกรรมที่ดีก็ให้ผลที่ดีทั้งในปัจจุบันและภายภาคหน้า Likewise, anybody performing unwholesome actions,
then they will receive the consequences for them both in this present life and also in future. การกระทำกรรมสองอย่างแต่มีผลไม่เสมอเหมือนกัน And the fruits which people gain from both good and evil actions, they offer quite a different kind of fruit. คือทำสิ่งที่ไม่ดีย่อมก่อให้เกิดความทุกข์ทำสิ่งที่ดีย่อมก่อให้เกิดความสุข And that is performing of unwholesome, unskillful actions is a source of suffering for oneself, whereas performing good actions is a source of happiness. เมื่อเราเชื่อในเรื่องของกรรมเราจะละเว้นการกระทำบาปทั้งหลายทั้งปวง When one believes in the working of karma, then one will think to refrain from all that is unwholesome or unskillful and unethical in their life. และทำคุณงามความดีตามคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า And naturally think to do what is good in accordance with the teaching of the Buddha. คนที่มีความหลงมีความเห็นผิดที่ครอบงำจิตใจของแต่ละบุคคลย่อมมีความคิดที่ไม่ดีและพูดในสิ่งที่ไม่ดีและกระทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมอันเป็นเหตุที่ก่อให้เกิดความทุกข์ Those people whose minds are endowed with wrong view, then as a consequence they will naturally think, speak and act in unwholesome ways, and this will create suffering for them. เมื่อบุคคลใดเห็นความทุกข์อันเกิดจากการพูดในสิ่งที่ไม่ดีกระทำในสิ่งที่ไม่ดีก็จะมีปัญญาเห็นประโยชน์ในการที่จะมารักษาศีลห้าให้ได้เป็นปกติ When somebody comes to see the harm or the suffering which comes to them through speaking in unwholesome ways and likewise acting in unwholesome ways, then they will begin to see the benefit of keeping the moral precepts. ถ้าบุคคลใดมีปัญญาเห็นประโยชน์ในการรักษาศีลศีลก็ควบคุมร่างกายให้สงบควบคุมวาจาให้สงบ Having seen the benefit of keeping these moral precepts, then they will see that the precepts work to pacify or quieten their actions of speech and body. คนเราเกิดขึ้นมาก็มีร่างกายและจิตใจประกอบกัน Having taken birth, then we are comprised of a body and mind. จิตที่มีความหลงมีความไม่รู้มีความเห็นผิดก็มักจะยึดมั่นถือมั่นในความคิดในลมทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นจิตใจของตน And a mind that is dominated with ignorance or delusion tends to look upon the body as being oneself. เมื่อเรายึดมั่นถือมั่นในลมทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นจิตใจของตนจิตของเรานั้นจึงกระทบกับความสุขและความทุกข์อยู่ล่ำไป And all attach with the mind as being self and attaching to the mind that then identifies with all the thoughts, moods and emotions that arise within the mind as being self, and this creates suffering. เมื่อเรากำเนิดเกิดขึ้นมามีร่างกายไม่ว่าเป็นหญิงหรือเป็นชายเนี่ยใจเราก็หลงยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเรา And at birth, then we receive a gender that we have, whether male or female, and as we grow up, the mind then attaches with the body as being oneself. เมื่อใจเรายึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเราเมื่อธาตุในร่างกายไม่ปกติไม่สมดุลมีโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นจิตใจก็เป็นทุกข์ And if we attach and identify with the body as self, then as time goes by and we experience aging or sickness, then this will create suffering for oneself because one is not able to do anything about this. ร่างกายนี้แปรเปลี่ยนไปสู่วัยชราจิตใจก็เป็นทุกข์และแม้นที่สุดร่างกายจะแตกสลายจิตใจก็เป็นทุกข์ And as we age, this will also create suffering for oneself. And as the body is about to break apart at the time of death, then this is a source of suffering for us due to identifying with the body as being self. สิ่งใดที่จิตใจเราก็ไปยึดมั่นถือมั่นย่อมก่อให้เกิดความทุกข์อยู่ล่ำไป Anything that the mind attaches and identifies with will always create suffering for us. เมื่อเรามีปัญญาเห็นประโยชน์ในการกระทำคุณงามความดีเมื่อเรามีปัญญาเห็นประโยชน์ในการรักษาศีล When one has the wisdom to think of doing good and keeping the moral precepts, ร่างกายเราก็สงบวาจาของเราก็สงบแต่จิตใจของเรานั้นมีความสงบเยือกเย็นในระดับหนึ่งแต่ความทุกข์ยังมีอยู่ภายในจิตใจของเรา then one's bodily actions and speech will be cool and peaceful, and the mind will achieve a degree of peacefulness too due to the wholesome state of body and speech. However,
that there will still be distraction and suffering that can arise within the mind. เพราะบางครั้งจิตใจก็มีความคิดฟุ้งซ่านบางคราจิตใจของเรานั้นก็มีความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้น Because at times the mind will entertain a lot of unwanted or negative thoughts and be very distracted with all kinds of thinking. เราต้องมีปัญญาเห็นความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของตน And one needs to have wisdom to see when suffering arises within the mind. เมื่อเรามีปัญญาเห็นความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของตนเราทั้งหลายก็คงคิดว่าไม่อยากให้ความทุกข์เกิดขึ้น And when one sees that suffering has arisen within the mind, then most of us will naturally think that we don't want to have suffering. เราทั้งหลายก็ต้องหาทางที่จะละความทุกข์หรือดับความทุกข์ภายในจิตใจของตน So therefore you have to find a way to abandon the suffering that has arisen within the mind. เมื่อเราหาทางที่จะละความทุกข์หรือดับความทุกข์เราก็จะพบคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่สอนให้พุทธบริษัททั้งหลายได้พากันพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้ดียิ่งขึ้นไปอีกด้วยการบำเพ็ญสมาธิบารมี And when one seeks out a way to remove the suffering from within their mind, then they will discover that in the teaching of the Buddha taught us how to practice so as to cleanse and purify the mind so as to remove suffering from within it. แต่โดยมากจิตใจของคนทั้งหลายในโลกนี้มักจะหลงเพลิดเพลินไปกับอารมณ์หลงเพลิดเพลินไปกับการแสวงหาความสุขในโลกนี้จึงกิเลสก็ปกปิดจิตใจไม่เห็นความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นภายในจิต Most people just indulge in worldly happiness that they can experience, and they're never really aware of the suffering that arises within their mind. เพราะฉะนั้นต้องมีปัญญาที่จะกำหนดรู้ถึงความทุกข์ซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของตนจึงจะหาทางที่จะดับความทุกข์ Therefore, one has to have a degree of wisdom to see when suffering arises within the mind and to think of finding a way to remove it from the mind. เมื่อเราหาทางที่ดับความทุกข์เราก็พบคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ที่ท่านสอนให้บำเพ็ญสมาธิภาวนาเราก็จะหาโอกาสหาเวลาที่จะสำรวมในบทนั่งสมาธิเดินจงกรมฝึกจิตของเรานั้นให้สงบ And when one looks for a way to remove the suffering from the mind within the teaching of the Buddha, then you will see that the Buddha taught us to develop concentration so as to take control over the mind. And this is the way to pacify the mind and make the mind peaceful and cool. การบำเพ็ญสมาธิภาวนานั้นถ้าไม่มีปัญญาเห็นประโยชน์ในการบำเพ็ญสมาธิคนเราก็จะปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ If one does not see the benefit of practicing meditation, form of meditation, whether sitting or walking, then one will not think of giving time to the practice of meditation and just let the mind roam uncontrolled. แต่การทำสมาธิภาวนานั้นก็เป็นสิ่งที่ทำได้ยากในจิตใจของคนเราทั้งหลายการที่ทำจิตให้สงบพอเราปล่อยความรู้สึกนึกคิดมาเฉพาะในชาติปัจจุบันหลายสิบปีเราจะทำให้จิตสงบในวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งก็เป็นไปได้ยาก The practice of meditation to make the mind peaceful can be very difficult because most of us in the course of our lives over many tens of years we've just let the mind roam free, and so just to come and sit in meditation and expect the mind to be peaceful, it's very difficult to do. ถ้าบุคคลใดมีปัญญาเห็นประโยชน์ในการบำเพ็ญสมาธิก็จะไม่ท้อถอยมีความอดทนมีความเพียรทำให้มากเจริญให้มาก Yet if one sees the benefit of practicing meditation, the benefits gained from this, then one will naturally think to do it, and they will practice a great deal, put forth a great deal of effort in their practice. ในเบื้องต้นนั้นการทำสมาธิภาวนาโดยมากจิตไม่ค่อยสงบมีความคิดฟุ้งซ่าน At first, when practicing meditation, the mind may not be very peaceful, and you will find that there's more unwanted thinking arising within the mind. แต่เราทั้งหลายต้องมีความอดทนมีความเพียรทำให้มากเจริญให้มากจนจิตค่อยๆสงบลง However, one needs to be patient and keep putting forth effort in the practice of meditation, and eventually one will be able to quieten the mind. เมื่อจิตสงบลงกายเบาจิตเบามีปิติของสมาธิเกิดขึ้นหรือมีความสุขของสมาธิเกิดขึ้น Once the mind becomes peaceful, then the body and mind will feel light and at ease, and this can give rise to rapture and the happiness gained from concentration. หรือมีอุเบกขาของสมาธิเกิดขึ้นจิตเราจะสงบเยือกเย็น An equanimity of mind that can be obtained from practicing meditation may arise, and the mind will be cool and peaceful.
จิตที่สงบเยือกเย็นเมื่อออกจากสมาธิออกจากอิริยาบถนั่งสมาธิเดินจงกรมสติสมาธิปัญญาจะเกิดขึ้นที่จิต A mind that has been made cool and peaceful through the practice of developing concentration will have mindfulness and wisdom present within it. And so when one breaks from the formal postures of sitting or walking meditation, mindfulness and wisdom will be present in the mind. เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรสร่างกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งความรู้สึกจะเกิดขึ้นที่จิตคือความพอใจความไม่พอใจหรือความเฉยๆ Whenever we meet with any kind of sensory contact, then this will have an effect on the mind, and the mind will either feel pleasure, displeasure, or indifference to the contact that has taken place. สติสมาธิที่ตั้งมั่นอยู่ณปัจจุบันจะมีปัญญาเห็นจิตและเห็นอารมณ์ที่แยกออกมาจากจิต And yet mindfulness and concentration, which are established in the present moment, will be aware when these feelings arise within the mind, and will see the feelings and the mind separately. แต่เดิมเมื่อคนเรายังไม่บำเพ็ญสมาธิภาวนาจิตก็จะมีความหลงคิดว่าอารมณ์อันใดจิตก็อันนั้นจิตอันใดอารมณ์ก็อันนั้นแยกจากกันไม่ออก Before practicing meditation and being able to make the mind peaceful, most people will think that their thoughts, moods and emotions are the mind, or the mind is namely its moods and emotions, but it's not. เมื่อจิตเป็นสมาธิก็จะเห็นว่าอารมณ์ไม่ใช่จิตจิตไม่ใช่อารมณ์ Once the mind has been made peaceful, then you will see that the mind is not its thoughts and emotions. Thoughts and emotions are not the mind. เมื่อสติปัญญาเห็นว่าอารมณ์ไม่ใช่จิตสติปัญญาก็จะหาทางพิจารณากันกรองละความโลภให้บรรเทาบางลงไป Once the mind is aware that thoughts and emotions are not the mind, then the presence of satipanya or mindfulness and wisdom in the mind will naturally work to cleanse out the emotions that arise within the mind, such as greed. สติปัญญาก็จะพิจารณากันกรองละความโกรธละความไม่พอใจให้บรรเทาเบาบางลงไป And mindfulness and wisdom will also work to cleanse out and filter out all feelings of aversion or dissatisfaction when this arises within the mind. สติปัญญาซึ่งกำหนดรู้ความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นที่จิตก็จะหาสาเหตุความทุกข์และหาทางที่จะดับความทุกข์ภายในจิตใจของตนอยู่ทุกๆขณะจิต Mindfulness and wisdom, when it is present within the mind, it will be aware when suffering arises, and it will immediately work to remove it from the mind. แต่เดิมเราเคยมีความหลงมีความเห็นผิดคิดว่าความโลภเป็นเราความโกรธเป็นเราความพอใจความไม่พอใจว่าเป็นตัวตนว่าเป็นเราจึงก่อให้เกิดความทุกข์ Previously, we'd always attached and identified with all of our emotions, thinking that all these mental states based on greed and aversion, satisfaction and dissatisfaction, they are oneself. เมื่อเรามีปัญญาเห็นว่าจิตที่ยึดมั่นถือมั่นในลมทั้งหลายทั้งปวงย่อมก่อให้เกิดความทุกข์เราจึงหาทางที่จะละหาทางที่จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในลมทั้งหลายทั้งปวงออกไปจากจิตใจของตนทีเล็กทีน้อย And yet once one becomes aware that thoughts and emotions are not the mind, then mindfulness and wisdom will always be working to let them go from the mind and not identifying with any mental states that arise, gradually weakening their presence in the mind. จิตใจของเรานั้นก็จะมีความเชื่อมั่นในคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า And the mind will grow in confidence in the teaching of the Buddha. ที่สอนพุทธบริษัททั้งหลายให้พากันบำเพ็ญศีลบารมีเพื่อควบคุมร่างกายให้สงบควบคุมวาจาให้สงบ The teaching of the Buddha that he taught us to keep sila or have moral discipline so as to take control over one's speech and actions. และมีปัญญาที่จะบำเพ็ญสมาธิภาวนาเพื่อที่จะควบคุมจิตให้สงบ And to have the wisdom to come and practice meditation or concentration so as to learn how to make one's mind peaceful. เมื่อสติปัญญาเกิดขึ้นเราก็ไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องคำพูดและการกระทำเพราะเราควบคุมไว้ด้วยศีล Once the mind has been made peaceful and it gives rise to mindfulness and wisdom,
then one no longer has any worries or concerns about one's actions and speech because mindfulness and wisdom will take control of these. กิเลสตัณหาคือความทะเยอทะยานอยากในความโลภไม่มีที่สิ้นสุดที่อยู่ภายในจิตใจของเรากิเลสตัณหาคือความโกรธความอาฆาตพยาบาทที่มีอยู่ภายในจิตใจของเรา The kilesa or mental defilements of greed or having very strong desire, and likewise aversion and dissatisfaction that arise within the mind. ความยินดีในกามทั้งหลายคือความพอใจความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่มีอยู่ภายในจิตใจของเรา Or emotions which stem from sensual desire, being satisfied or dissatisfied with any of one's sensory contacts. เราก็ควบคุมไว้ด้วยสมาธิทำใจให้สงบนิ่งทำใจให้เป็นอุเบกขา These can all be controlled if one practices meditation and it makes the mind peaceful because the mind will be able to be made equanimous. ทำใจเรานั้นให้เป็นเอกตาจิต One can make the mind one-pointed. คือทำใจเรานั้นให้เป็นหนึ่งตั้งมั่นอยู่ณปัจจุบัน That is, the mind becomes one and it is firmly focused in the present moment. แล้วจงใช้สติปัญญาตามดูแลรักษาจิตของตนอยู่ทุกๆขณะจิต And then one uses one mindful and wisdom to keep a guard over the mind in each and every moment. ไม่ว่าเราจะยืนเดินนั่งหรือทำกิจการงานอะไรก็แล้วแต่ก็มีสติทำหน้าที่การงานนั้นๆ Whether one is standing, sitting, walking, lying down or performing any activity, one will do so mindfully. เมื่อว่างจากภาระหน้าที่การงานต่างๆสติปัญญานี้ก็เฝ้าดูจิตของตน And once you're free from any activities of any kind, then mindfulness and wisdom will always be present, keeping a watch over the mind. ขณะจิตใดที่กิเลสตัณหาความโลภเกิดขึ้นเราก็มีสติมีสมาธิมีความอดทนอดกั้นต่อลมนั้นแล้วหาใบปัญญาพิจารณากันกองละความโลภให้บรรเทาบางไปจากจิตใจของตน Whenever any emotions based on greed arise within the mind, then with the presence of mindfulness and concentration, one will be able to endure or bear these emotions, and one's wisdom will then work to remove or to cleanse it from the mind. เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเกิดความโกรธเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นสติก็จะรู้เท่าทันอารมณ์สมาธิก็จะมีความอดทนอดกั้นต่ออารมณ์และปัญญาก็จะพิจารณากันกองละความโกรธละความไม่พอใจให้บรรเทาบางไปจากจิตใจของตนทุกๆขณะจิต Likewise, when any emotions based on aversion arise within the mind where one feels displeasure or dissatisfaction, mindfulness and concentration will be present, and one will be able to bear with these emotions, and the working of one's wisdom will then think to filter these emotions out from within the mind in each and every moment they arise. แม้นความพอใจความไม่พอใจก็เกิดขึ้นที่จิต Satisfaction and dissatisfaction arise within the mind. สติปัญญาก็เห็นความไม่เที่ยงของความพอใจและความไม่พอใจได้ง่าย One's mindfulness and wisdom will know and see the impermanence of all these emotions of satisfaction and dissatisfaction. ถ้ามีสมาธิตั้งมั่นอยู่ณปัจจุบันสติปัญญาจะเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงอันมีความเกิดขึ้นและมีความดับไปเป็นธรรมดา If one has very firm mindfulness focused in the present moment, then one will be aware of the impermanence of all emotions that arise within the mind. ปัญญาที่เห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ก็จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงออกไปจากจิตใจของตนทีเล็กทีน้อย And having the wisdom to see the impermanence of all mental states that arise within the mind, then the mind will begin to let go of any attachment and identification towards them. แต่การละความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงในแต่ละวันแต่ละขณะจิตนั้นเราไม่สามารถที่จะปล่อยวางอารมณ์ได้หมด However, working to practice to let go of one's attachment to thoughts and emotions whenever they arise within the mind in each and every moment, this is very difficult to do, and at times it cannot be done in every moment. เพราะในวันนี้เราละอารมณ์ความโลภเราละอารมณ์ความโกรธเราละอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจออกจากจิตใจของตนได้ทุกๆขณะจิต Because today, for example, in one's practice, one may have diligently worked to let go of all greed and aversion whenever it arose within the mind throughout the entire day. เมื่อถึงเวลาเราจะพักผ่อนเวลากลางคืนจิตเราว่างจากอารมณ์ก็ตาม
แต่เมื่อเราตื่นขึ้นมาใหม่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรสร่างกายสัมผัสเย็นร้อนนอนแข็งอารมณ์ใหม่ก็จะเกิดขึ้นคือความพอใจความไม่พอใจหรือความเฉย And having practiced like that throughout the entire day, then when one takes a rest in the evening, one's mind will be free or empty of all emotions and thoughts. And yet when you awake the following morning, then you will meet with new sensory contacts, and there will always be new feelings of satisfaction, dissatisfaction, pleasure and displeasure arising within the mind each new day. การพิจารณาจิตหรือการพิจารณาอารมณ์เราไม่สามารถจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในลมทั้งหลายทั้งปวงให้หมดไปจากจิตใจของตนได้ Always being aware of thoughts and emotions that arise within the mind and always trying to let them go. One will never actually ever bring this practice to an end like that. เพราะจิตของคนเราเนี่ยมีความหลงมีความไม่รู้ยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเราจึงเห็นร่างกายบุคคลอื่นเป็นสิ่งที่สวยงามจึงมีวัตถุสิ่งของเป็นของตน Because there is ignorance and delusion within the mind, and it will consider one's own body as being self, the bodies of other people as being self, and it will hold attachment towards material objects. ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนนี้จึงก่อให้เกิดความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุด It's namely the attachment and identifying with the body as being oneself, this belief in self which gives rise to the emotions of pleasure, displeasure, or greed and aversion and sensual desire. เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สติปัญญามาพิจารณาสิ่งที่จิตเรายึดมั่นถือมั่นคือร่างกายนี้ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน Therefore one must apply one's mindfulness and wisdom to see the true nature of what we attach to, namely the body, to see the impermanence and absence of self within one's own body. ในสมัยก่อนในสมัยครั้งพุทธกาลเมื่อปิมานพคือพระมหาเถระพระมหากัสสปะเถระได้ไปฟังธรรมพุทโธพระพุทโธท่านตรัสสอนว่าให้มีสติอยู่ในกายให้พิจารณากายให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน In the time of the Buddha taught the Venerable Mahakassapa, who was to become one of his great disciples, just to have mindfulness firmly immersed within the body. การพิจารณาร่างกายเพื่อให้จิตเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนเราก็ต้องใช้ศีลควบคุมกายวาจาให้สงบใช้สมาธิควบคุมจิตให้สงบและสติปัญญาที่มีกำลังเนี่ยจะยกร่างกายเราขึ้นมาพิจารณา To be able to practice to see the impermanence and absence of self within the body, then one must start the practice by having good sila or moral virtue, then practice concentration so as to make the mind peaceful, so as to give rise to the mindfulness and wisdom then that can contemplate the body. จะพิจารณามรณานุสติก็ดีจะพิจารณาส่วนต่างๆร่างกายก็ดีจะพิจารณาอสุภกรรมฐานก็ดีจะแยกแยะพิจารณาธาตุกรรมฐานก็ดี When it comes to contemplating the body, there are different ways that this can be done. One can reflect upon death, or what is called marananusati, reflecting on the imminence of death. One can reflect upon the parts of the body which comprise the body. One might reflect on the unattractiveness of the body, or the asupa contemplations. Or another contemplation that can be used is to separate the body into the elements of earth, water, air and fire, and to reflect upon the body in any of these ways. สติปัญญาต้องพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนร่างกายนี้ Mindfulness and wisdom must always be reflecting to see the impermanence and absence of self within the body. เพราะเมื่อจิตเรายึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนเราเมื่อโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นจิตใจก็เป็นทุกข์ความชรามันเกิดขึ้นจิตใจก็เป็นทุกข์เมื่อร่างกายจะแตกสลายจิตใจก็เป็นทุกข์เราจึงต้องพิจารณาเพื่อให้จิตปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตน As a consequence of the mind attaching and identifying with the body as being self, then when we experience illness, this creates suffering for oneself. As we age,
then this is a source of suffering for us. And at the time when the body is about to break apart, this is a source of suffering for us. And this shows the need to reflect upon the body to see and accept its true nature. การพิจารณาร่างกายนั้นก็ต้องมีสมาธิเป็นพื้นฐานของจิตเป็นบาดฐานของจิตแฝงอยู่ในสติปัญญาที่พิจารณากายในกาย To correctly contemplate the body, it's necessary to have a foundation of concentration within the mind. These faculties of mindfulness and wisdom will have the energy of concentration concealed within them so that they have power when they reflect. สติปัญญาซึ่งพิจารณาร่างกายเมื่อเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของร่างกายแม้นเพียงชั่วคราวจิตจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนชั่วคราวและจิตจะเข้าไปสู่ความสงบที่ละเอียดขึ้น With mindfulness and wisdom present within the mind, then as it reflects to see the impermanence and absence of self within the body, it will begin to accept the truth of this nature of the body, and it will naturally begin to let go of any attachment and identification with the body. And having let go, then the mind will achieve a degree of peacefulness. ความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลายก็จะบรรเทาบางลงไปชั่วคราว And even though let go only temporarily, greed and aversion and sensual desire will also be weakened temporarily. เมื่ออยู่ในอิริยาบถทั่วไปไม่ว่ายืนเดินนั่งนอนถ้ามีอารมณ์เกิดขึ้นเราก็พิจารณาละความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ And outside of formal meditation, no matter what posture you assume, then whenever kind of any emotions arise within the mind, you use your mindfulness and wisdom to reflect upon them and let them go. ถ้าจิตว่างจากอารมณ์เราก็ยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาอยู่เสมอ And any time when you see that the mind is free of thought and emotion, then you can always take up your body for contemplation. ในสมัยครั้งพระพุทธกาลนั้นสาวกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสร้างบารมีมาเต็มบางครั้งบางท่านพิจารณาร่างกายไม่กี่ครั้งก็บรรลุมรรคผล In the time of the Buddha, his disciples in that era had already accumulated a lot of spiritual virtue, and so sometimes when they came to reflect upon the body, they would only do so just a few times, a small number of times, and they would gain results in their practice and realize the Dhamma. บางครั้งบางท่านพิจารณาร่างกายตนเนี่ยเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตนเพียงครั้งเดียวก็บรรลุมรรคผลตั้งแต่เบื้องต้น And for some, they only reflected on the body just one time, and yet they were able to attain to the noble path and realize the fruits of realization at any of the stages. ดังเช่นพระมหาเถระพระอัญญาโกณฑัญญเถระเมื่อท่านเป็นพราหมณ์ฟังธรรมของพระพุทธองค์ท่านเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งปวงนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดาเพียงเท่านี้ท่านก็บรรลุพระโสดาบันผล Just like the Venerable Kondanya, one of the Buddha's first disciple, he was able to realize just through listening to the teaching that whatever is a nature to arise is of a nature to cease. Just accepting and realizing that much, and he was able to attain to the first stage of the path. คือดวงใจของท่านเห็นความไม่เที่ยงของร่างกายตนของร่างกายบุคคลอื่นของวัตถุธาตุทั้งหลาย Because that realization enabled him to see the impermanence of his own body, the bodies of other people, and all material objects. เมื่อท่านเห็นในจิตท่านก็ปล่อยวางสมมุติวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนจิตก็ท่านก็ถึงวิมุตติ When he saw this clearly within his own mind, then he began to be able to let go of his attachment to relative conventional reality to begin to achieve true liberation within the mind. นี่แหละคุณธรรมเบื้องต้นในพระบรมพุทธศาสนาคือพระโสดาบันผล And he attained to the first stage of realization as taught in Buddhism, and that is the attainment to the stream entry or sotapanna. การที่จะพัฒนาจิตไปเพื่อพระสกิทาคามิผลหรือพระอนาคามีผลหรือพระอรหัตผลก็ดำเนินไปในทางเส้นทางเดียว To cultivate the mind to achieve the higher stages of Dhamma, which are higher than sotapanna, whether it be the once returner,
a non-returner or an arahant, fully accomplished disciple, then the path of practice is just the same. คือบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญานี่แหละทางดำเนินไปเพื่อความสิ้นทุกข์หรือเพื่อทำให้แจ้งถึงนิพพาน The path of practice is namely sila, samadhi and panya, moral virtue, concentration and wisdom. This is the path of practice which leads beings beyond all suffering. แต่วันนี้ก็จะไม่กล่าวละเอียดนักหรอกจะกล่าวแค่คุณธรรมเบื้องต้นเท่านั้น However, this evening I will not talk about higher stages on the path or just talk until the first stage. ให้เราทั้งหลายมีความมั่นคงมีความศรัทธาเลื่อมใสในคำสอนของพระพุทธเจ้าและปฏิบัติตามในตามแนวทางนั้นก็จะดำเนินไปเพื่อทำให้ภพชาติสั้นเข้าและทำให้แจ้งถึงนิพพานในที่สุดได้ If all of you are firm in your confidence in the Buddha and the teaching of the Buddha and apply his teaching, then if you just keep applying and practicing in accordance with that, you will be lessening the number of future rebirths that you'll experience until ultimately you will realize Nibbana. ในเบื้องต้นจึงบอกว่าให้เราทั้งหลาย มีความเลื่อมใสศรัทธาต่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความเลื่อมใสศรัทธาในคำสอนของพระพุทธองค์มีความเลื่อมใสศรัทธาต่อพระหลานสาวกทั้งหลายให้มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ภายในจิตใจของตน This is why the practice starts by having this faith and confidence in the realization of the Buddha, in the teaching of the Buddha, and also in the noble disciples of the Buddha. That is the Buddha, the Dhamma, and Sangha. And this is what we say is having the triple gem within your heart. และรักษาศีลห้าให้ได้เป็นปกติถ้ามีกำลังใจที่เข้มแข็งขึ้นจะรักษาศีล8บางการบางเวลาก็แล้วแต่กำลังใจของแต่ละบุคคล And always try to keep the 5 precepts. And at times, some of you may feel a greater sense of commitment, and there may be days where you wish to keep the 8 precepts. การบำเพ็ญสมาธิภาวนานั้นเราทั้งหลายควรที่จะบำเพ็ญภาวนาบำเพ็ญสมาธิภาวนาในทุกๆวัน As for the practice of meditation or the development of concentration, you should all think of practicing each and every day. ทำให้เคยชินทำให้เป็นนิสัย Try to make it a habit to practice. ถ้าเราบำเพ็ญทั้งการกระทำคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทพากันบำเพ็ญศีลสมาธิภาวนาอยู่เสมอเหตุปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะทำให้ภพชาติสั้นเข้าและสามารถทำให้แจ้งซึ่งนิพพานในที่สุดได้ไม่ภพชาติใดก็ภพชาติหนึ่ง Because if you develop goodness to the utmost of your ability and keep the precepts, practice concentration, cultivate wisdom, then you will create the conditions that will lead you along the path that will ultimately, in one lifetime or another, take you towards Nibbana. เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายไม่ควรประมาทในชีวิตเพราะชีวิตของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายมีอายุขัยซึ่งสั้นนักไม่นานนักก็มีความพัดภาคจากกันไปเป็นธรรมดา Therefore, we shouldn't be heedless or careless in how we go about living our lives, because a human lifespan is rather short, and so we should live our ways in a way which has meaning. เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรให้เป็นแก่นสารสาระแก่จิตใจเราบ้างในการเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์และยังได้พบคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า So live your life in a way which has meaning and substance, which is worthy of taking this human rebirth and also meeting with the teaching of the Buddha. พึงทำหน้าที่การงานต่างๆในชีวิตประจำวันเรานั้นให้ดีที่สุด Always endeavor to go about your work duties and responsibilities as best as you can. ทำหน้าที่ภายในครอบครัวเรานั้นให้ดีที่สุด And your duties within your family, perform these to the best of your ability. แต่ให้อยู่ในขอบเขตของศีลธรรม And yet make sure your life is always within the parameters of the 5 precepts. และไม่ประมาทในชีวิตในการที่จะพัฒนาจิตใจของตนตามคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า And don't be heedless and careless in how you go about living your life. Always think to develop yourself in accordance with the teaching of the Buddha. พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ว่าการประพฤติธรรมนั้นย่อมนำความสุขมาให้กับจิตใจของเราทั้งในปัจจุบันและภายภาคหน้า For the Buddha said, the practicing of Dhamma will make one feel happiness here in the present and also in the future. การประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นย่อมทำจิตเรานั้นให้ถึงซึ่งพระนิพพานในที่สุดได้
And the practicing of Dhamma will ultimately take the mind towards Nibbana or realize true liberation. ในวันนี้ก็ให้ความคิดเห็นแก่พวกเราพอสมควรก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ For this evening, I offer this much for you to reflect upon, and may I end the talk here. Thank you, Ajahn, for the Dhamma talk. Now we open up for the question and answers. To cater for our online audience as well as the on-site presence of the attendees here, the questions will alternate between the on-site people here as well and the online audience. So we start off with any question from the floor. Also, Adrian, could I just say, if all people, when the floor is open for questions, if you could ask your questions then and not keep them for asking after the session is finished, because when we finished, it's always preferred that we all finish together and that nobody has private time like that. Thank you. Yeah. Thank you, Ajahn, for reminding me on that. The Ajahn Dhan's branch monastery at Seymour will be having a ceremony tomorrow morning, and we started quite early, so therefore they need to leave at 8:30 tonight. So there is no time for any personal questions tonight. However, there will be second sessions later on in 2 weeks' time will be held here, and you can come and attend and also ask a question then. But Ajahn Dhan and the monastics will need to leave at 8:30 so that they can have sessions tomorrow at Seymour. Tomorrow, the Ajahn Dhan Monastery will be conducting, after the dana at 9 a.m., they will have the forest cloth ceremony. So those who like to offer dana, please do so. There's a box at the back of the hall. You like to offer a dana, you can put your dana in the box there. Tomorrow, I will be going to the monastery tomorrow, so I will bring the dana collections to offer to the branch, Ajahn Dhan branch monastery at Seymour. So please help yourself, please make yourself available to make some dana in the box there tonight. And so please, we may start with the question and answer sessions. Anyone from the floor here, please raise your hand if you have any question to ask. Okay. Excuse me. As I said, we alternate between online and present here. กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะพอดีมีคำถามจากน้องนะคะที่ปฏิบัติอยู่นะคะพระอาจารย์ไม่ทราบว่าเหมาะสมไหมที่จะถาม พูดดังๆหน่อยนี่เอาไมค์ใกล้ๆนิดนึง อ๋อค่ะคือมีคำถามจากน้องที่เขาปฏิบัติอยู่ค่ะพระอาจารย์ไม่ทราบว่าจะเหมาะสมไหมที่จะถามณตอนนี้นะคะถามได้นี่ก็เป็นเวลาที่ให้ถามปัญหาค่ะเคยปฏิบัติแบบสมถะโดยนั่งสมาธิเดินจงกรมเป็นประจำทุกวันมาเป็นเวลาหลายปีจนกระทั่งเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วได้เข้าคอร์สวิปัสสนา8วันจึงได้เริ่มปฏิบัติวิปัสสนาตอนเข้าคอร์สก็มีสติรู้ตัวดีเลยปฏิบัติวิปัสสนาทุกวันโดยไม่ทำทับสมถะเลยแต่ผลทำให้ไม่ค่อยมีสติและอารมณ์รุนแรงมากขึ้นจึงขอความเมตตาพระอาจารย์ช่วยแนะนำค่ะตั้งแต่ปฏิบัติวิปัสสนาทำให้อารมณ์รุนแรงกับคนรอบข้างควรจะหยุดปฏิบัติแบบวิปัสสนาแล้วทำสมถะอย่างเดียวหรือปฏิบัติวิปัสสนาต่อแต่ปลีกตัวออกจากสังคมเพื่อไม่ให้ไปกระทบผู้อื่นขอความเมตตาค่ะพระอาจารย์ The question is, this woman has a friend who has been practicing meditation for quite some time, a number of years, and focuses mainly on developing concentration. And yet recently she went, or this person, sorry, went to a vipassana retreat. And during that retreat, it's the teaching there, they focus on vipassana and don't put much emphasis on samatha or the development of samadhi. And this person actually found that it gave rise to more defiled emotions in their mind based on particularly aversion. And so just the question is wondering where if one finds practicing a certain technique like that gives rise to more defilement within one's mind, then should one continue practicing like that or stop, and should this person just go back and focus on their samadhi technique? พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนให้บำเพ็ญศีลบารมีและปัญญาบารมีสองอย่างเท่านั้นท่านไม่ได้สอนให้บำเพ็ญศีลบารมีและสมาธิบารมีสองอย่างเท่านั้น
ท่านสอนให้บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา In the teaching of the Buddha, he did not teach us to practice just morality and wisdom, or only to practice morality and concentration. He taught a complete path of three factors, which is morality, concentration and wisdom, or sila, samadhi and panya. สิ่งที่เราเรียกว่าวิปัสสนาก็คือการพิจารณาแต่การใช้กำลังสติความฉลาดพิจารณาอย่างเดียวมันไม่มีกำลังของสมาธิแฝงอยู่ในนั้นจึงทำให้จิตไม่เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตนและปล่อยวางได้ยากแต่ถ้าทำสมาธิภาวนาควบคู่ไปกับวิปัสสนาจึงจะได้ผล Vipassana, when the word when used correctly, it means to have insight, and this is gained. Insight is gained through contemplation, and contemplation is done correctly when there is the energy of contemplation is done correctly when there is the energy of concentration present within the mind, and so if one practices and only uses one's intellect to reflect, then one will never have true insight. It's necessary that there needs to be a basis of concentration to give rise to true insight. กำลังของสมาธิที่ทำให้จิตเป็นหนึ่งจะแฝงอยู่ในกำลังสติปัญญาที่วิปัสสนาหรือพิจารณาอันจะเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนได้ง่ายและปล่อยวางได้ง่าย Once the mind has been made peaceful and one-pointed, then the faculty of wisdom, when it begins to work in the mind and to reflect, like I said, it will have the energy of concentration concealed within it, and it will more easily see the truth of impermanence and absence of self within the body or mind. งั้นผู้ที่ไม่ทำสมาธิภาวนาสติความฉลาดที่พิจารณาไปมันไม่ทันกับอารมณ์เพราะจิตกับอารมณ์นั้นจะเป็นอันหนึ่งเดียวกันแยกจากกันไม่ออกจึงไม่สามารถที่ปล่อยวางได้ Those who do not practice concentration, they will find that the mind will always be bound up with its thoughts and emotions, and it will not separate out from them, and they will only be using their intellect to reflect, and they will never have true insight. จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าทำสมาธิอย่างเดียวหรือวิปัสสนาอย่างเดียวต้องทำควบคู่กันทั้งสมาธิและวิปัสสนาอยู่ด้วยกัน The correct way of practice is not that one only develops concentration and doesn't do vipassana, or only does vipassana without doing concentration. The two must be done together. เข้าใจไหมเข้าใจค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ We've got a question from our YouTube audience. Doesn't say. I am the single child to a single mother. How do I convince her of my ordination? She says, who will take care of me during my old age? She's also looking for a partner for my marriage. คนที่ถามอยู่ครับเขาก็เป็นลูกคนเดียวแล้วก็เป็นแม่เลี้ยงคนเดียวด้วยคือจะไม่มีพ่อก็เลยก็คนนี้ก็มีใจอยากจะบวชพระแต่แม่ก็ถามว่าแล้วใครจะดูแลแม่เวลาเขาแก่แล้วแล้วก็ตอนนี้แม่กำลังหาคู่ครองของคนนี้เพื่อจะได้แต่งงานแล้วก็อยู่ทางโลกนะครับเขาควรทำยังไงครับเป็นลูกชาย Take it that it's a male. Doesn't say. ไม่บอกเพศนะครับอาจารย์ ถ้าเขาว่าจะบวชก็น่าเป็นลูกชายแต่เขาว่าอยากจะบวชก็น่าเป็นลูกชายเนาะก็ถ้ามีหน้าที่ที่ต้องดูแลคุณแม่ก็จงทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุดแล้วก็ปฏิบัติธรรมไปด้วยได้ If you have a duty to take care of your mother, then you should perform this duty as best as you can, but then also think of practicing Dhamma as well. แต่ถ้ามีคนดูแลคุณแม่แล้วคุณแม่พ่อไม่เราบวชหรือปฏิบัติมันก็จะเป็นบุญของเราแต่ว่าถ้าเราไม่มีใครดูแลเราก็ควรที่จะดูแลคุณแม่ก่อน
And if at any time there's somebody who is able to take care of your mother and she agrees to you ordaining, then you can ordain because this will show that you have the merit to do so. However, if no one is there to take care of your mother, then you should perform this duty as best as you can. Anyone from the floor? คือโยมอยากจะกราบเรียนถามท่านว่าอีก2 อาทิตย์โยมจะกลับไปเมืองไทยอะค่ะแล้วอยากจะพาแม่และลูกไปที่วัดไปปฏิบัติธรรมจะเป็นไปได้ไหมคะท่านโยมเคยไปที่วัดอาตมาไหมยังไม่เคยค่ะ2 อาทิตย์อาตมาจะกลับจากนี้ไปที่24โยมกลับวันเดียวกับท่านเลยค่ะเหรอค่ะแต่มาจะกลับเข้าวัดทีวันที่26มีธุระอยู่อ๋อค่ะท่านโยมจองเข้าไปที่วัดว่าจะไปพักวันไหนก็ติดต่อเขาแต่อาตมาจะเข้าวันที่26นะโยมคงไปหลังจากนั้นอาทิตย์2 อาทิตย์เนี้ยค่ะได้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรไปต้องไปกี่วันอะไรอย่างนี้ต้องมีกำหนดไหมก็แล้วแต่โยมพร้อมสะดวกว่า2 วัน3 วัน5 วัน7 วันก็แล้วแต่คือว่าทางวัดมีเสนาสนะให้เท่านั้นแต่ว่าโยมต้องทำใจนะว่าโยมจะไหวไหมว่าที่พักผู้ชายผู้หญิงส่วนมากจะไม่มีไฟฟ้าแต่มีห้องน้ำมีมุ้งลวดแล้วเพราะว่าต้องการให้อยู่ธรรมชาติมันก็เลยต้องเคยฝึกมาแล้วเพิ่งจะดีคนเคยฝึกตามตำนักต่างๆมาแล้วเพราะว่าที่นั่นมาพยายามให้อยู่กับธรรมชาติคือคุณแม่แกอายุ80ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าค่ะส่วนถ้าคนสูงอายุอะค่ะจะพาคุณแม่ไปอ่ะว่าจะพาแม่ไปด้วยไงอ๋อคงไม่ไหวหรอกแต่ถ้าลูกน่าจะได้ลูกชายค่ะท่านได้ลูกน่าได้คุณแม่80ว่าอยู่บ้านจะดีกว่าปฏิบัติภาวนาที่บ้านดีกว่าค่ะคือจะไม่มีไฟฟ้าใช่ไหมคะใช่คือว่ามีส่วนรวมส่วนกลางแต่ตามกุฏินี่จะมาคือรักษาไว้พยายามให้อยู่ธรรมชาติอาจจะเป็นเพราะว่าเราเคยมีกรรมแบบนั้นตอนมาไปอยู่วัดหนองพะพงจะไม่มีไฟฟ้าตามกุฏิแต่ก่อนไฟฟ้าในวัดก็ไม่มีแต่เครื่องปั่นไฟในวันพระเราเคยฝึกอยู่กับธรรมชาติที่ใช้เทียนใช้ไฟฉายมันก็รู้สึกว่าชอบเราอยู่ธรรมชาตินั้นอยู่คนเดียวเลยเหรอคะกุฏินึงใช่กุฏิคนหนึ่งแล้วต้องอยู่คนเดียวด้วยไม่ใช่อยู่รวมกันวันนี้เป็นวัดปฏิบัตินะบางสำนักเขาไปบัตรรวมกันก็พักรวมกันหรือว่าพักห้องติดกันได้แต่นี่สำนักอีกอย่างหนึ่งเป็นวัดป่าวัดปฏิบัติก็กุฏิจะแยกกันจริงๆห่างกันตั้ง50 เมตรนะแต่ละหลังนะไปศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมได้แต่โยมต้องทำใจให้พร้อมนะว่าจะอยู่ได้ไหมไม่มีฟ้าไม่มีเครื่องหน่วยความสะดวกใช้เทียนใช้ไฟฉายแต่โดยมากคนถ้าเคยฝึกตามวัดต่างๆแล้วก็อยากจะอยู่เงียบๆก็จะดีสำหรับคนที่มุ่งหวังไปวัดพุทธมาเหมือนกันค่ะท่านวัดพุทธ2อันนั้นเขาส่วนมากเขาจะอาตมาไม่เคยไปหรอกส่วนมากเขาจะไปบัตรกันหลายๆคนรวมกันมีรวมกันทำวัดเช้าวัดเย็นอะไรต่างๆแต่อาตมาฝึกแบบผู้ใหญ่ตนเป็นที่พึ่งตนต้องรู้จักหน้าที่ตัวเองว่าเราให้อนุเคราะห์สถานที่เรามาอยู่วัดเรามีหน้าที่ที่จะรักษาศีลภาวนาไปเลยสรุปย่อ Actually, it wasn't so much as a question, it was more of an inquiry. This woman is returning to Thailand in a couple of weeks' time and was just inquiring about going to practice at Wat Boonyawad, Ajahn Monastery, and going there with her children and taking her mother along as well. And however, her mother is 80 years old. And so she was just inquiring about how to go about going there to stay. So Ajahn was telling her, well, the conditions at the monastery, each person lives individually in a kuti or a hut in the forest. Each one is 50 meters apart. There is no electricity, and so one has to get used to using candles or using a flashlight when staying there. Each hut does have a bathroom and has mosquito nets however, it is more simple living than most people are used to. And so he was saying, well, her mother might find it quite difficult going there. And also at the monastery,
Ajahn prefers not to have a retreat schedule or any kind of schedule like that for lay people when going to stay there, and each person should know how to practice and just go about it themselves. And so that kind of environment is not always suitable for everybody that goes there. And he was just saying that he has this monastery set up like that because when he ordained at Wat Nong Pah Pong with Luang Por Chah, back then there was no electricity in the monastery. They just used to have a generator which they would only use once a week on the observance day. Otherwise, all the huts were without electricity, and he found it a good way for anybody who's training to live like that. Next question from YouTube. Even after regular meditation, sometimes thoughts of ill will and harm towards another appear suddenly. How do we deal with this? What should we do to prevent these thoughts in the future? คนนี้ก็ปฏิบัติทำภาวนาอยู่สม่ำเสมอครับแต่ถึงจะปฏิบัติอย่างนี้ก็บางทีก็จะมีอารมณ์ความโกรธหรือความอาฆาตขึ้นมาในใจนะครับก็ต้องปฏิบัติยังไงครับอาจารย์ที่จะไม่ให้ความคิดแบบนี้เกิดขึ้นความจริงมันแย้งกันนะปฏิบัติอยู่เสมอแต่ว่ายังมีความโกรธความอาฆาตปฏิบัติคือถ้าปฏิบัติอยู่เสมอเราต้องเห็นว่าเราตั้งใจจะละความโกรธต้องตั้งใจเลยนะว่าเราจะละความโกรธให้น้อยลงไปหรือทำให้สิ้นจากใจคือตั้งใจว่าความโกรธนี่เป็นศัตรูกับใจเราถ้าใจเราเห็นความโกรธเมื่อไหร่เราต้องละต้องทำลายต้องปล่อยวางให้ได้ When one is serious about the practice, then one has to view anger or aversion as being one's enemy. And so as soon as this arises within the mind, you have to think that you have to find a way to remove it from the mind in the instant that it arises. การจะละความโกรธความอาฆาตพยาบาทเราก็ต้องเจริญเมตตาให้มีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายซึ่งเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นถ้าเราพิจารณาเจริญเมตตาอยู่เสมอใจเราจะมีเมตตาและให้อภัยได้ง่าย If one frequently reflects and has metta or goodwill, loving kindness towards all people or all beings, and realize that everybody, we are all friends and companions in birth, aging, sickness and death, then one will naturally think to be more friendly and have goodwill towards people. ถ้าเราทำสมาธิภาวนาอยู่เสมอแบบที่บอกเนี่ยเมื่อจิตเราสงบเรามีสติปัญญาควบคุมจิตเมื่อเราเห็นความโกรธเกิดขึ้นเราต้องเอาใบปัญญาพิจารณาละปล่อยวางออกจากจิตใจของเรานั้นให้เร็วที่สุด In your practice of meditation, which you say you're practicing frequently, then at any time when your mind has been made peaceful and mindfulness and wisdom is present within the mind, then as you're aware whenever aversion arises within the mind, then you should always be finding a way to remove it at the instant it arises. ไม่เก็บไม่กักขังความโกรธไว้ภายในจิตใจของตน You should never think of holding on to aversion within the mind. ถ้าเก็บไว้เป็นวันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเนี่ยมันจะแปรเปลี่ยนก่อให้เกิดเป็นความอาฆาตพยาบาทภายในใจของเรา Because if one holds on to feelings of anger or aversion within the mind for a day, a week or even longer, then that feeling will just intensify until it becomes very strong ill will. เพราะฉะนั้นเมื่อความโกรธเกิดขึ้นเรามีสติที่เห็นความโกรธมีสมาธิมีความอดทนอดกลั้นต่ออารมณ์และใช้ปัญญาให้เห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์และปล่อยวางให้เร็วที่สุด Therefore, when you're aware that aversion arises within the mind, with the presence of mindfulness and concentration, you should be able to bear with this emotion and not act upon it, and then use your wisdom to reflect upon the nature of this emotion and try to remove it from the mind. อาตมาเคยเห็นความโกรธในใจตัวเองหลงมาตั้ง16 ปีพอเห็นความโกรธเกิดขึ้นเนี่ยแต่จริงๆเราเห็นความโกรธในใจของเพื่อนแต่เราไม่สามารถช่วยเขาได้เพราะเกิดในใจเขาเราก็เลยเกลียดความโกรธว่าทำให้เพื่อนเราทุกข์เราก็เลยพูดกับใจตัวเองว่า
ฉันจะทำลายเจ้าให้สิ้นจากใจเลย Ever since I was 16, I became aware of the power of anger and aversion when it arises within the mind, and yet it did not arise within my own mind. I saw one of my close friends who was very angry, and I saw the way it possessed him at that time. And so when seeing that, how it affected my friend, I thought, I am going to try my hardest to always remove anger from within my mind and to not allow it to arise. เราต้องตั้งสมมุตินี้ไว้ภายในใจของเราว่าจะละความโกรธให้สิ้นจากใจของเราหรือละให้น้อยลงเนี่ยเพราะนั้นเมื่อความโกรธเกิดขึ้นเราจะเห็นเราจะรู้จักว่าหน้าที่ของเราคือต้องดับความโกรธให้ได้ Therefore, one has to have a determination within one's mind that you view anger as an enemy and that whenever it arises, you're going to do your best to remove it from the mind using whatever method you can. แต่คนทั่วไปเนี่ยเขาไม่ได้มองแบบนั้นเขามองว่าคนนู้นเป็นศัตรูเราคนนู้นเป็นศัตรูเราเกลียดคนนู้นเราโกรธคนนู้นแต่อาตมาเนี่ยจะเกลียดความโกรธในใจอาตมาเรื่องคนอื่นก็เรื่องเขาไม่ดีก็เรื่องเขาดีก็เรื่องเขามันอยู่ที่ตัวเขาแต่ใจเราต้องทำใจเราให้ดี And yet for most people, when they are possessed with anger, then they will view other people and they will think they don't like this person, they don't like that person, they're angry at this person or that person. And so they will always be thinking like this. However, it's more important that you actually just look at yourself and take care of your own mind, whether other people are good or bad, that is their concern. Your own concern is to take care of your own mind. เมื่อเรามีความอดทนมีความเพียรที่จะละความโกรธออกจากจิตใจของเราอยู่เสมอใจของเรานี่จะสงบเย็นนะ When you have the patience and keep applying the effort to remove anger from within the mind, then you will find that your mind actually be made quite peaceful and cool. นี่เราต้องพยายามมีความอดทนมีความเพียรละอารมณ์หรือสิ่งที่ไม่ดีออกจากจิตใจของตนทุกๆขณะจิต That is why everybody should always have the patience, the endurance, and keep putting forth the effort to remove all that is unwholesome from within the mind whenever it arises. อย่ากักขังอารมณ์ที่ไม่ดีไว้ภายในจิตใจของตน Never keep a hold of any negative states of mind within your heart. John, can you translate it for me, please? A couple of months back, I was doing walking meditation, and it naturally came to me to just start contemplating the body. And at some point, it got very, very scary. I just got, very scared. And my question is kind of two parts. So, what do you do when you're very, very scared and you're still walking? So meditating. And the second question is, so ever since then, I've didn't want to, the inclination to contemplate it doesn't want to come anymore. I was just too scared to go there. ก็เมื่อเดือนก่อนอาจารย์เขาก็ปฏิบัติอยู่แล้วก็เดินจงกรมแล้วก็เริ่มพิจารณาร่างกายของตัวเองแล้วเขาเริ่มจะมีอารมณ์กลัวขึ้นมาในใจนะครับในขณะที่เขาพิจารณาร่างกายก็มีคำถามสองข้อนะครับก็คือว่าต้องทำยังไงเวลาเราปฏิบัติแล้วก็เกิดความกลัวขึ้นมาในใจเวลาพิจารณาร่างกายนะครับแล้วก็สองหลังจากนั้นมาเขาไม่อยากจะพิจารณาร่างกายนะครับก็จิตเรายังมีความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเราอย่างเหนียวแน่นเราค่อยใช้สติปัญญาพิจารณาใคร่ครวญให้เห็นความจริงของร่างกายเราร่างกายบุคคลอื่น It shows your mind is still firmly attached and identifying with the body as being self. And so you should just use your mindfulness and wisdom to reflect upon the body in ways so as to allow it to gradually let go of its attachment towards the body and the bodies of other people. มารหรือกิเลสในใจของเราเนี่ยพยายามขัดขวางกำลังของสติปัญญาในการที่จะพิจารณาร่างกายที่จะสอนให้ใจเห็นความจริง The kilesas, or some might say Mara, are trying to obstruct you from removing
the defilements within the mind and your attachment towards the body, and so they will find any means that they can to prevent you from doing that. เขาก็วางแผนวางค่ายกลสำเร็จในระดับหนึ่งคือทำให้เรากลัวไม่กล้าพิจารณาเราจะได้เลิกพิจารณา And in this instant, you can say that the defilements have been successful at this point in time because they've obstructed you and made you not want to contemplate the body. เพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อคำสอนของพระพุทธองค์ที่ท่านสอนให้พิจารณากายในกายให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน Therefore, trust in the teaching of the Buddha when he taught us to reflect upon the nature of the body, to see its impermanence and absence of self. เราต้องค่อยๆใช้สติปัญญาใคร่ควรพิจารณาถึงร่างกายนี้แต่ว่าถ้าพิจารณาแล้วเกิดความกลัวให้หยุดพิจารณากลับมาทำสมาธิให้มากๆ Use your mindfulness and wisdom, as we said, to reflect upon the body. However, at times when you're aware that it's giving rise to fear, then stop the contemplation and just return to developing samadhi, developing concentration. แล้วจิตสงบแล้วก็ลองยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาใหม่อย่าไปกลัว And at any time when you're aware that your mind has been made peaceful again, then take up the body for further contemplation. Don't be afraid. จริงๆความจริงนั้นธรรมชาติของร่างกายของเราทุกคนไม่ว่าชายว่าหญิงมันแปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเราตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาในวัยเด็กน้อยเจริญวัยขึ้นมาผ่านวันเดือนปีเป็นวัยรุ่นเป็นวัยหนุ่มสาวเป็นวัยกลางคนในร่างกายทุกคนก็เปลี่ยนไปสู่วัยชราและที่สุดแล้วก้อนธาตุนั้นเนี่ยต้องแตกสลายลงไป The nature of the human body, whether male or female, is that since we were born, we've gone through this continual process of change and decay. We started off being small children, and as we aged, we became teenagers, adults, middle-aged, onto old age, and eventually the body will break apart and just return to the original elements that it's comprised of. การว่ายน้ำทวนกระแสน้ำที่เชี่ยวกราดมันเหนื่อยมันยากลำบาก Swimming against the stream of water is something which is very tiring. การพิจารณาร่างกายเนี่ยก็คือเป็นการทวนกระแสของกิเลส And contemplating the body is something which goes against the stream or the flow of the defilements. เพราะกิเลสอยากให้จิตเราเนี่ยยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี่ว่าเป็นตัวตนเรา Because the mental defilements, they want you to attach and identify with the body as being oneself. แล้วกิเลสก็หลอกสำเร็จทำให้เรามีความทุกข์เมื่อโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นใจเราก็ทุกข์ร่างกายเปลี่ยนไปสู่วัยชราใจเราก็ทุกข์ร่างกายนี้จะแตกสลายใจเราก็สะดุ้งกลัว And because of this ruse or this working of the defilements, then the attachment that we develop towards the body, it will create suffering for us whenever we experience illness or we age or as we're about to die. Due to our attachment and identification, we will always experience suffering. ในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็สามารถค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาไปได้เช่นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟในร่างกายไม่สมดุลเนี่ยเราเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนไม่สบายเนี่ยก็สามารถพิจารณาได้ว่าเอ๊ะทำไมเราไม่สามารถบังคับบัญชาให้ร่างกายนี้หายป่วยได้ถ้าใจเราไม่สามารถบังคับบัญชาให้ร่างกายนี้หายป่วยได้ก็ถอยมาก้าวหนึ่งสอนใจเราให้เห็นว่าแสดงว่าร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้ถ้าร่างกายนี้เป็นเราต้องบังคับบัญชาให้หายป่วยได้ In our daily lives, we can always go about reflecting upon the body in different ways. Say, for example, at any time when the elements of the body are out of balance, and that is we experience sickness. And so any time when the body is sick, you can actually ask yourself, then why is it that I cannot use my mind to tell the body to be in good health again? And you actually begin to realize that the body and the mind are quite separate entities, that the body is not oneself and it is not under control of the mind. เพราะฉะนั้นก็กลับมาฝึกทำสมาธิบ่อยๆทุกๆวันไว้แล้วก็บางครั้งก็จิตว่างก็ลองฝืนยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาค่อยๆใคร่ควรให้เห็นความเสื่อมความไม่เที่ยง Therefore, come back to your practice of developing concentration and practice frequently. Try to practice every day. And when your mind is peaceful, go against the grain, go against the stream, take up your body for contemplation just to see that the body's nature is to deteriorate and decay.
ค่อยๆสอนให้จิตของเรายอมรับความจริง Try to teach the mind to accept the true nature of the body. Yep, we've got one more from YouTube. Ajahn, I don't feel like I'm making progress with meditation. I try to meditate 1 to 2 hours a day, but some days I miss that due to prioritizing work duties. And then I develop some mild aversion towards meditation and get a little bit restless, which makes it hard to start again. What do you recommend? โยมที่ถามปัญหานี้เขาก็ภาวนามาระยะหนึ่งนะครับแต่เขาไม่เห็นว่ามีอะไรก้าวหน้าในการปฏิบัติของเขานะครับแล้วก็บางทีก็การภาวนาอาจจะขาดความสม่ำเสมอเพราะว่าบางทีเขาก็ให้เวลากับการงานมากกว่าหรือบางทีก็โดยที่ไม่เห็นผลในการปฏิบัติก็เกิดอารมณ์ก็ไม่อยากปฏิบัติเพราะก็ไม่เห็นได้ผลก็นั่นแหละกิเลสตัณหาในใจของคนเรามีมากไงอยากให้ได้เร็วเป็นดังใจของเรานี่บางทีการลงทุนน้อยต้องการกำไรมากก็ยาก The mental defilements in the hearts of people will always want to see results very quickly. However, when you think about it, it's like somebody makes a small investment but wants to see a large return from it. บางทีการประพฤติบัติของเราแบบที่เราบอกว่าไม่สม่ำเสมอนั่นแหละการปฏิบัติไม่สม่ำเสมอก็จะบรรลุธรรมเห็นธรรมหรือบรรลุธรรมยาก And when the practice lacks consistency and you're not frequently doing it, then it makes it even more difficult to realize the Dhamma or to attain to the path or the fruitions. มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอกนะในชีวิตของคนเราไม่ว่าเราจะแสวงหาทรัพย์ภายนอกในการทำการงานต่างๆเราก็ต้องลงทุนเพื่อหวังผลกำไรเพื่อหวังผลตอบแทน In our lives, when you think about it, there's nothing that we get easily. Even if you go about working and you're trying to acquire material wealth, then you still have to expend a certain amount of effort and energy to actually to do that. You have to make some kind of investment of your own time or money to actually gain any result from that. ส่วนการประพฤติบัติธรรมนั้นถ้าเราไม่อยู่ในขอบเขตของศีลสมาธิปัญญาให้ทรงตัวมันก็จะละกิเลสยาก In one's practice, if one's keeping of the moral, the keeping of this practice of sila, samadhi, and panya is not stable, it's not firm, then it becomes even more difficult to see results in the practice. สมัยก่อนเนี่ยคนสมัยครั้งพุทธกาลเนี่ยก็รักษาศีลใจก็สงบเย็นละเขาทำสมาธิใจก็สงบเย็นก็มีปัญญาละกิเลสใจยิ่งสงบเย็นยิ่งขึ้น At the time of the Buddha, you'll hear the stories of different disciples, and it was normal that they would be keeping moral virtue or keeping the precepts, and they achieved a degree of peacefulness from this. Also, they practiced meditation. This also gave them a further degree of peacefulness. And as they applied wisdom and were able to let go of the mental defilements, then this even gave them a deeper degree of peacefulness and happiness. เพราะฉะนั้นถ้าปฏิปทาของเรายังไม่สม่ำเสมอเนี่ยการรู้ธรรมเห็นธรรมการละกิเลสเนี่ยก็เป็นไปได้ยาก Therefore, in our practice, if we're lacking consistency, then it's even more difficult to let go of the mental defilements. เราต้องดูว่าการประพฤติบัติของเราเนี่ยบกพร่องตรงไหนศีลเราเป็นปกติไหมสมาธิเรามีไหมสติปัญญาเรามีกำลังที่จะละกิเลสได้หรือไม่ In viewing one's practice, whether it's developing or not, then you have to ask yourself, is my keeping of the precepts constant or not? Do I have a regular meditation practice that I'm keeping? And is there mindfulness and wisdom present within the mind where I'm able to remove thought and emotion from within the mind or defilement? Are these qualities present within me or not? หรือศีลบารมีก็ไม่มั่นคงสมาธิบารมีก็ไม่ค่อยทำเนี่ยการที่จะรู้ธรรมเห็นธรรมหรือการละปล่อยวางกิเลสก็เลยเป็นไปได้ยาก
if one's keeping of sila is not firm and one does not have any consistency in meditation practice, then this makes it very hard to let go of mental defilements. Sorry. กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะพอดีได้ยินคำว่าตัวรู้กับตัวเห็นจากพระอาจารย์ท่านอื่นๆที่เคยสอนการนั่งสมาธิกับหนูแล้วหนูก็อยากจะให้พระอาจารย์ขยายความนิดนึงจ้ะค่ะ Another teacher has once told her or used the terms the knower and the seer. How would you define this? ความรู้หรือความจำเนี่ยก็อาจจะสมมุติว่าเป็นตัวรู้ความรู้หรือความจำเนี่ยที่ท่านนั้นสอนก็เรียกว่าเขาจะสมมุติว่าเป็นตัวรู้แต่เราก็เพียงแต่ว่าเป็นความรู้ความจำเท่านั้นแต่การที่ทำให้ตัวที่จะเห็นเนี่ยอันนั้นต้องประกอบด้วยศีลสมาธิปัญญาแล้วเปลี่ยนจิตที่มีความเห็นผิดให้เป็นความเห็นที่ถูกต้อง Knowing, he might have referred to just this quality which is based on one's memory and acquired knowledge, and this is one way of knowing something, but true seeing it has to come through having insight into something and being able to let it go. This is what seeing is, and it's based on the practice of sila, samadhi and panya. เช่นเราเห็นว่าคนเราเกิดมาต้องพบความแก่พบความเจ็บพบความตายเราทุกคนรู้ว่าคนเกิดมาต้องพบความแก่หนีไม่พ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยหนีไม่พ้นความตายเราทุกคนจำเรื่องราวนี้ได้แต่ใจเราไม่สามารถจะปล่อยวางได้ไม่สามารถจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนได้ Because everybody knows when they look at the course of life that everybody experiences sickness, everybody ages, and then ultimately everybody dies. Most people know this. We've all acquired this knowledge from living in the world. However, we do not see it insightfully within the mind, and so we're never able to let go of our attachment and identification towards the body by just having this acquired knowledge. ที่จะเปลี่ยนความรู้ให้เป็นความเห็นที่ถูกต้องก็ต้องบำเพ็ญศีลไงบำเพ็ญศีลบำเพ็ญสมาธิบำเพ็ญปัญญาบารมีแล้วสติปัญญาเนี่ยจะเห็นความไม่เที่ยงของร่างกายตนเมื่อเห็นความไม่เที่ยงร่างกายตนอยู่บ่อยๆคือพิจารณาบ่อยๆเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตนอยู่บ่อยๆถ้าเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจจิตปล่อยวางสมมุติจิตก็ถึงวิมุตติ To change knowing into true seeing, then one has to practice sila, samadhi and panya. And with the arising of wisdom within the mind, one has to reflect upon the body to see regularly, to see its impermanence and absence of self. And when once this is seen frequently, then the mind will begin to let go of its attachment towards the body as being self. And it's at this time when it lets go of attachment that it lets go of the mind's identification with relative conventional reality and begins to attain true release or liberation. ถ้าจิตเราเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตนของร่างกายเราเนี่ยได้ชัดถ้าปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนได้ส่วนหนึ่งครับเรียกว่าจิตบรรลุพระโสดาบันถ้าเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตนของร่างกายส่วนที่สองเนี่ยก็เรียกว่าจิตสามารถบรรลุพระสกิทาคามีได้ถ้าจิตเนี่ยมีสติปัญญาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนร่างกายอย่างละเอียดเนี่ยปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายส่วนที่สามเนี่ยเรียกว่าบรรลุพระอนาคามีผลได้ If in the course of one's contemplating the body, one's mindfulness and wisdom is able to perceive through the true nature of the body, even only to a coarse degree of the impermanence and absence of self of the body, then a degree of attachment will be let go of, and one can attain to the first level on the path, namely stream entry or sotapanna, as one further goes about the practice and lets go of a more moderate degree of attachment and identification towards the body through the same path of practice to see the impermanence and absence of self, then one can attain to the second level on the path, which is the Sagatagami or the once returner.
And as one continues on the practice of contemplating the body in a more refined way, then one can completely let go of all attachment and identification towards the body and self, and to realize the third level of attainment, namely anagami, or not, the non-returner. เพิ่งบอกว่าจิตของคนที่จะบรรลุธรรมได้นั้นนะต้องมีศีลเป็นพื้นฐานมีสมาธิเป็นท่ามกลางแล้วสติปัญญาที่เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนจึงจะปล่อยวางได้ Therefore, for anybody to truly let go of the defilements within their mind, it's important that in their practice they have this firm foundation of sila or moral virtue upon which they establish their meditation practice. And concentration then also serves as the basis or foundation for the arising of wisdom, so that one can reflect upon the true nature of things and let them go. คือจิตเห็นความไม่เที่ยงธรรมชาติเนี่ยร่างกายเราร่างกายบุคคลอื่นวัตถุธาตุทั้งหลายเกิดขึ้นมาก็ไม่เที่ยงก็แตกสลายไปจิตที่เห็นเนี่ยเห็นแล้วปล่อยวางแล้วจะเป็นธรรมขึ้นมา When one has acquired the wisdom to actually see the impermanence all around one, whether it's in one's own body, other people, or in material things, then when it's seen insightfully, one begins to let go of attachment and the Dhamma will arise within one's heart. เราทุกคนอยู่กับธรรมชาติอยู่กับธรรมะอยู่ความจริงแต่เราไม่เห็นความจริง All of us live our lives with nature or with the Dhamma around us, but we just don't see its true nature. ร่างกายเราร่างกายบุคคลอื่นแปรเปลี่ยนไปตลอดมันมีความไม่เที่ยงตลอดแต่เราไม่เห็นด้วยใจ Our lives, our own bodies are changing all the time. The people around us, their bodies are changing all the time, and yet within the heart we do not see this. อาคารหลังนี้ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาหลายร้อยปีก็ต้องเสื่อมมันมีความไม่เที่ยงมีความแปรเปลี่ยนไปตลอดเดี๋ยวต้องเสื่อมเดี๋ยวสีก็เสื่อมเดี๋ยวอะไรก็เสื่อมนานๆไปก็แตกสลายลงไป Even material things, say for the example this building here that we're sitting in, over time it will deteriorate and decay as time passes. Even the paint on the walls here will start to peel off. Decay is the nature of all things. ส่วนมากจิตเราเนี่ยจะเห็นในปัจจุบันและยึดในปัจจุบันเช่นตาเห็นรูปก็จะมองเห็นรูปปัจจุบันเรามองไม่เห็นรูปนั้นจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือเป็นวัตถุเนี่ยเรามองไม่ทะลุไม่เห็นว่ารูปนั้นไม่เที่ยงหรอก Normally attachment and identification arises in the present moment. Say if the eyes see a form, then when you see that, it gives rise to liking or disliking. This feeling of attachment arises to it. You do not actually perceive this clearly at that time and see the true nature that it's an impermanent phenomena that you're actually seeing. ในสมัยก่อนที่จะมาเบื่อ เบื่อในชีวิตเพราะว่ามามองเห็นรูปคนเนี่ยมามองทะลุไปเห็นความแก่งเขาแล้วมองเห็นว่าร่างกายทุกคนนี้ต้องแตกสลายสติก็กลับมามันเกิดความเบื่อว่าชีวิตมีเพียงเท่านี้แหละเกิดมาแล้วมีความตายที่สุดมันก็เลยสติก็กลับมาปัจจุบันเราคิดว่าเราจะแสวงหาความดีในโลกนี้มันคือเห็นความไม่เที่ยงมันจะไม่ประมาทแต่เราไม่เห็นความไม่เที่ยงเราก็ปล่อยวันเดือนปีให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ In my own life, before I ordained, when I began feeling weary towards the world, it's because I was able to begin to perceive the nature of aging in people, and then beings, they all experience sickness and death, and then just thinking of my own life, it just made me think, so this is what life is all about, and so this gave rise to this feeling of weariness within my own heart. And it's when you actually begin to perceive impermanence that you actually realize that you cannot be heedless in how you go about living your life. And so it made me only want to think of further cultivating myself and developing goodness. แม้แต่ร่างกายเราเองนะตอนอายุ16เราสุขภาพป่วยเป็นไข้ไม่สบายเนี่ยเราก็คิดนะมีสตินิดนึงร่างกายเราเนี่ยเราดูแลอย่างดีมา16ปีแต่ว่าเมื่อโรคภัยแค่เจ็บมันเกิดขึ้นเนี่ยเราเป็นไข้เนี่ยทำไมเราบอกให้หายป่วยไม่ได้เราคิดไข้ควร At one time when I was 16 and I was feeling unwell, I had a fever, and I just lying there thinking, I've taken care of this body for 16 years, why is it that I cannot tell it to get better?
And so you just use your mind to reflect in this way. จิตเราเลยถอยมาพิจารณาว่าแสดงว่าร่างกายนี่มันเป็นส่วนหนึ่งจิตเป็นส่วนหนึ่งจิตเราเนี่ยไม่สามารถบังคับบัญชาได้เลย My mind was able just to take a step back at that time and actually realize that the mind has no control over the body. The body is actually quite separate from the mind. เราก็ดูแลรักษาร่างกายตามหน้าที่แต่นับแต่นั้นเราก็ไม่ประมาทเราเลยรู้ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้แน่นอนจิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้แต่ใส่ซึ่งกันและกันอยู่เพียงชั่วคราว So I just took whatever care was necessary for my body, but yet it was aware to me that the body is not under the control of the mind, nor is the mind the body, and so the mind only comes and abides within this physical body for a short period of time or the course of a lifetime. ตอนอายุ18เราคิดว่าชีวิตเนี่ยมันไม่แน่นอนเลยมันมีภพมีชาติแน่นอนเลยถ้าร่างกายเราแตกดับไปเนี่ยเราจะไปสู่ภพภูมิสูงภพภูมิต่ำภพภูมิหยาบภพภูมิละเอียดเราก็ย้อนไปตั้งแต่เกิดมาจนอายุ18เราทำคุณงามความดีไว้ยังไม่มากเลยงั้นเราสร้างความดีดีกว่าเมื่อร่างกายจะแตกดับเมื่อไหร่เราก็คงพร้อม At the age of 18, I had an experience in my life which made me have confidence that there are different realms of existence and that there is a future birth. And so upon realizing that, then I asked myself, have I developed enough goodness in my own life so that at the time of death, I can move on favorably and not go unfavorably? And so this made me not be heedless in my life and only wish to develop goodness. ถ้าคิดแบบนี้มันจะไม่ประมาทในชีวิต If one thinks like this, then one will not be careless in how you go about living life. งั้นที่โยมถามทีแรกพูดไปซะยาวตัวที่รู้หรือว่าตัวที่เห็นนะถ้ามันจริงๆแล้วมาดูแต่ใจเราก็พอแล้วจริงๆมาไม่ค่อยชอบพูดว่าผู้รู้เพราะว่าหรือตัวรู้ว่าเรายังไม่รู้จริงไม่อยากพูดว่าตัวรู้หรือผู้รู้เนี่ยหรือผู้เห็นเนี่ยมันยังไม่ใช่เป็นตัวจริงมาจะบอกว่าถ้าเราว่าเราเป็นผู้รู้เนี่ยผู้รู้เรามีกิเลสมีทั้งความโลภความโกรธความหลงในใจของเรามันก็ไม่น่าเป็นตัวรู้อะไรได้ For myself, when I teach, I never really like to use the word the knower or that which knows within the mind, because actually the knower has defilement concealed within it, and yet most people don't know that. And so it's not really something which I give any great importance to, and it's not true seeing within the mind. Thank you, Ajahn. I think it's getting quite close. It's 8:22. Maybe we end tonight. Is it okay? Yeah, sure. Sure. So anyone who has any question, you can come again in 2 weeks' time. We have another session. You can present your questions. We are very thankful for Ajahn Dtun and Ajahn Chah to do the Dhamma talk and translations, and also the presence of all the other sanghas, the monks here, for giving the support and blessing to us. We're certainly very grateful. So the proceeding from here is that please all be seated. We let Ajahn Dtun pay the respects to the Buddha, Dhamma, and Sangha. After that, we pay our last respect to the Ajahn Dtun and the sanghas in presence tonight. And if you wish to do any dana donations to Ajahn Dtun branch monastery at Simo tomorrow, we're having a forest cloth ceremony. There's a donation box at the back, so you can put your donations. I will be going there tomorrow, so I can bring the dana on your behalf to the monastery. Anybody who wish to participate in the forest cloth monastery, you are most welcome to attend. Is in the address. Come and see me if you need the address to go over there. It's about 2 hours drive from here tomorrow morning. So the dana starts at 9 a.m. and I think the cloth ceremony will probably be after that, 10:30 or something like that. Yeah, I would understand that the ceremony tomorrow is supposed to start at 10:30, and after the offering, Ajahn will give a Dhamma talk and a blessing, and so it should be over by about noon. Yeah. Okay. Thank you very much. So okay, all be seated. We let Ajahn take the rights. So please sit and let the Ajahn and the Sangha leave the hall before you make your move. Thank you very much. ยืนก็ได้มั้งถ้ามันที่นั่งเต็มก็ยืนนะยืนก็ได้ยืนก็ได้ทำไม
พากันกราบพระนะกราบอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ